Cov phooj ywg thiab niam txiv sawv daws, cov phooj ywg sawv daws, ntawm peb zos ces phaj nyaj thiab muaj kab mob thiab li nkaus li kuj muaj phaj nyaj ces hnub no rov qab tuaj khawb tshuaj mus ntshaw dua. No wb tuaj khawb qhaj qus. Qhaj qus yom me. Wb tuaj khawb qhaj qus mus rov qab mus ntshaw dua. No na. Cov no wb tuaj khawb tim teb no. Hnub no kuv tus niam tsev zaub nrog rau kuv wb niam los yog wb me hais tias kom tuaj khawb cov qaj no mus ntxiv nrog cov mus thij, cov hu mus thij los mos thij, mos thij lawm, tseem pais khawb pais lob mos thij thiab. Tseem hais raug los tsis raug li, cov mos thij los mus thij los dab tsi li, tab sis cov niag suab loj loj na. Tus niam tsev tab tom tho kiag cov hauv paus qhaj na. Zaub li koj xwb es khawb cov na. Nws tsis ua lub hauv paus tob, nws tsuas yog nyob ntawm mus av me ntsis ko xwb. Khawb me ntsis hauv av ces mam muab txo ib sab los. Koj kom deb zog los. Ci txo kiag los yeej tau mas, koj ci txo kiag hauv lub nrab. Tsis paub ua. Muab kuv ua. Nyob zoo na, nyob zoo txog rau ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam yawm yij, tsoom dab laug, niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog tias muaj kab mob thiab ces peb, kuv tus niam tsev wb yuav tuaj khawb uas cov qhaj thiab xawb me ntsis mus thij coj mus rhaub uas yuav ntshaw na ces los saib wb khawb qhaj na. Qhov no yog, cov no yog qhaj qus, qhaj qus, qhaj qus nyob puag tim uas teb Ntoo Yas, qhov no yog peb cov teb Ntoo Yas, yus tuaj puag tim teb Ntoo Yas tim no tuaj uas khawb qhaj thiab khawb mus thij. Cov qhaj qus no nws yeej zoo noj ib yam cov qhaj nyeg thiab, tab sis tus ntxhiab ib nyuag nyaum zog. Qab tshaj plaws yog tias nej cov ib txwm noj lawm ces nej yeej paub tias zoo li cas na. Cov no mas rau nqaij tej ntawd mas ub qab tshaj plaws li. Tus niam tsev ces nws ho, tsam nws khawb tsis laib thiab kuv thiaj los khawb. Khawb kom laib hauv paus mas. Muaj cag ntoo yas hauv. Xuab zoo nkaus tsis phom li thiab. Khawb tshuaj mus rhaub thaiv ua covid na. Thaiv covid los yog corona na. Lub me. Cov no yog qhaj uas qhaj qus na, qhaj qus uas lub mag hauv tsis tshua loj nws zoo li no. Rho me ntsis xwb. Khawb ob peb yam mus sib tov. Zoo no xwb, zoo cov qhaj rau nqaij. Tab sis nws tsw tsw thiab. Muab cov no, yog muaj cov no rau ces nws yeej ua qab zog tab sis mas nws lub mag hauv tsis tshua loj. Me aiv zog, tab sis pom me aiv. Ces yog tias koj muab xuas ua i, ces ib nyuag tau tsawg zog tiam sis tus ntxhiab no mas tsw nyaum hov. Cov no tsw ntsim ntsim, tsw muaj ceem zog. Cov no mas rau nqaij qab dua, yog tias muaj cov no xub rau cov no xwb. Rau nqaij. Au no. Tam sim no ces laib kiag li no na, wb laib no ces wb zaub pais xawb ua mus thij yom. Rov qab mus xawb mus thij, tus nrad rov muaj. Tam no ces wb khaws laib qhaj ces wb los pais xawb mus thij, xawb mus thij thiab qhaj ua ke mam li rhaub. Tam no ces tus txiv tsev wb los txog qhov no, tab tom thoj kev wb mus xawb mus thij hauv, kev fab fab tas zog ces kuj tau thoj kev me ntsis, mam li pais nqis nqis hav tas zog thiab. Ces wb kuj tau thoj kev no mam nqis pais rau hauv. Pais xawb puas muaj, hais tias hauv no muaj tab sis pais xawb puas muaj cas na. Kuv kuj tsis tau pom mus thij. Kuv kuj tsis tau pom na. Npaas thi mas pom kuj tsis paub. Nyob puag kwj deg no ntshe ntxhav ntxhav. Kuv tsis paub. Nqis hav. Dej nyas. Tsom kawg. Pab dej nyas ces seb mus qhov twg. Wb pais qhov no pem ces wb mam nqis no nrad, wb los xawb pem los yog tias tsis muaj ces wb pais no tid mam pais no nrad xwb. Rov qab pem, pais pem cov teb no. Tam no ces wb los txog, wb los txog ces muaj nyob sab tid tab sis mas muaj noom ces tseem tau txiav xyoob ntawd mam pais, nkos heev li thiab. Nyob rau sab dej sab tid lawm ces wb mam li mus khawb sab dej sab tid. Koj mus kom dhau kuv mam tag. Nkos nkos. Cia tus txiv tsev thoj kev tag tso mam li rov qab pais. Fab heev thiab. Nce, nce lawm. Niam tsev no pem, pem no, pem no. Tus ntawd, tus suab ntawd. Mus thij yog tus ko. Mam tho pem. Muaj tsab suab, maj mam nqa pem. Tso pom tsob mus thij me ntawm no, me ais ntawm no, tsob suab loj no lawv tias mus thij no. Niam tsev tab tom nce mus txiav, wb yuav pais khawb lub mag, cov no yog tshuaj uas tiv thaiv corona. Zaub ib tsob ko ib tsob pem thiab, wb khawb ib tsob pem thiab, ib tsob pem toj zog me. Tsis, tsob ko yog thiab mas. Ib tsob ko ib tsob puag pem thiab, tsob puag pem cia lwm zaus. Ua tsis tas ntau ntau. Koj lub kaus mom los. Txiav kiag. Lub kaus mom wb khawb ib lub xwb laib os yog. Ua thooj loj loj no. Tsis yog. Ntsov qaub sav. Khawb lub ko lub pem toj ces kav liam. Lub pem toj. Muab hauv los no kuv mam khawb. Khawb tsis laib lawm na. Coj nej mus saib na, lub mus thij los yog tias cov tshuaj zoo uas phab nyaj COVID 19 cov no rhaub haus los tau, cov no rhaub haus los tau, ho rhaub haus los tau, ho muab rhaub ntshawv los tau na. Xyaw nrog qhaj, lub hauv paus zoo li no, nws tej daim tej daim li no. Coj mus suam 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 rhaub haus los yeej tau na, tsis tuag na. Ho nws tus kav zoo li no, cov kav suab, cov suab loj loj no. Yog lawv tias mus thij no tej zaum nej yeej pom pom lawm thiab. Cov nplooj tsuas ib re no xwb, tso ib tsob ntawm no, tso na, cov nplooj na, tso suab pem no, mus thij no cov no, ib tsob nyob pem toj pem no thiab, tab sis wb khawb qhov no ces txaus lawm, muaj ntsaum tod lawm. Tab tom khawb khawb, tab tom khawb na los pom, no ces khawb lub hauv paus, hauv thij ntawm no. Au, puas tas ib lub koj khawb ib qho no tau thiab mas. Ces ib sab. Yuav, tsis ua tej daim koj mas. Tos me tias nws ua tej daim tej daim. Koj xuab no nrab lais yog. Khawb kiag kom laiv qhov koj ces tau. Tshuaj zoo tiv thaiv phab nyaj COVID 19. Coj mus rhaub. Tej zaum nej txia yeej paub lawm thiab, tiam sis mas tej zaum ib txhia kuj tsis tau paub thiab. Peb zos muaj phab nyaj na ces txaus ntshai na. Peb zos ces ob no ces mob mob phab nyaj ces hnub twg los yeej nrhiav tshuaj ntshawv tas li. Hnub no ces lawv piv tab laj tag li os. No ntej me. Au li koj. Ua no na, laiv, laiv kiag, laiv ob thooj, ob thooj ces au li koj au tsis tag. Muaj peb tsob tiam sis mas khawb me ntsis no tsis tshuav ib pob thooj no thiab. Yog yuav au los mas rov qab tuaj khawb na. Tau. Niam tsev tab tom, niam tsev zaub tab tom txiav kiag tus kav nplooj, kav nplooj zoo no na. Tso zaub kav nplooj zoo cas, tig sab ib lawm thiaj pom. Nws kav nplooj suab na, cov no cov suab loj loj, nplaum muaj txab na. Mus thij, mus thij yam. Zoo no cov nplooj, cov nplooj ces zoo no thiab, tus kav los zoo no thiab. Tus kav zoo ko, ho lub hauv paus ces zoo, puas tas khawb ntawd, yam wb khawb ntawd na, ua nplais. Nej pom no na, lub hauv paus mus thij no yog cov suab. Lub hauv paus zoo no wb khawb ib sab no lawm, ces cia qhov no cia. Thiab khawb tshuaj no mas yuav tsum xob khawb tag tag thiab thiaj li zoo na, tseg qho nyob thiab yuav khawb ib qho pais thiaj li zoo na. Pais laib yog. Koj mus nqa. Pais na. Tsev na. Tus niam tsev wb yuav mus tsev na, wb khawb tau ib qho phaj thiab ib qho mus thij no ntawm no thiab ces pais tsev os. Coj mus ntshawv tshuaj na. Lub xyoo no xyoo muaj phab nyaj thiab cov niam hlob txiv ntxawm muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus, nkauj muam yawm yij tsis nyob deb nyob ze, sawv daws los tsum tau kav tua, tsum saib xyuas yus tus kheej kom zoo thiab nrog rau yus tsev neeg na qhov tshwj xeeb os. Cov dab laug tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, no tus niam tsev zaub wb rov qab tuaj xawb tshuaj. Puas sab? Tag tsawv thiab. Laib na, cov no yog cov qhaj qus, ho cov no yog mus thij, hauv paus lub mag. No xwb yom. Li ntawd na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no niam tsev wb, hnub no kuv tus niam tsev wb khawb laib ces wb yuav pais tsev na, es coj mus rhaub ntshawb seb zoo li cas na. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg tsoom saib, tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam yawm yij, muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus, niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus puav leej tau txais thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau kuv cov fan club txhua leej txhua tus. Thiab vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav pab txhawb nqa wb niam txiv thiab. Es hnub no ces coj nej tuaj saib khawb tshuaj li no na, es ua tsaug rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua thiab ntsib nej dua.